paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagswerte lakit din ayat ti taaw. Adi agbanag ng bumaknang. Anya day tangamin ay hainteng. Awan lat di ka pampanunutan. Umapalak man. Ay agasan. May sa ataw. Ginasot a milyon a pisos ti inabak na iti luto. Oho. Ha? Ay kat swerte na Ay agure ka. Ay nga tati aramidek ayatap no bumaknangak. Mapankakit din iti barangay hall. Nagiti da dumadita. Kada nakasarak iti balitok niya masita. Sumardeng ka wano balunatan kalaangan. Ay. Sige, sumardeng ako nakastuyam. Adda ka, dito'y asidag didisuan. Ito'y imbagaday di apong nito yan. Adda ka no, kahit ingkali dagiti hapon, dito'y apalitan. Adda ka dito'y kwaraw. Urayan na, tadalaan kita ay. Wain kayo maron dito'y sirok tinakilabataw. Wain! Dito'y, at dadakilabataw. Dito'y sikigan na. Adda ka no araw ang nakaturong iti apagatan. Yes! Nakita ko. Adda nga agpaiso araw. Tatabataw! Wain! Umayan ko araw! Sa dino ay ati papanamba daw. Di ka kadiagong ito yan. Kapag baknangan, tinapanak. Anya pagbaknangan? Shhh! Tagtagariya. Ang mga nod na makangag. Narigatain. Anya nga ideta pagbaknangan. Nabiro ka kaunti kung kunaday di apong mau. Anya? Wain! Nakita kong tinasaong araw. Iti asi nagtidisuar. Talaga ba daw? Ay na, Iwat mo ah. Unak lang harutin. kanungay amapan kagkalay. Ay aguray pa ya. Kasapulan, tiditiktor. Tapno siguradaw. Ay wunan niya. Ay, sigay ba daw? At dala ko maditiktor, marikwanan. Detektor? Wine, kasapulang aming kay tiditiktor. Anya ko ma, timapan mo detektoran. Damdamagay, no dala ko, maray. Awan. Paggatanga ngay nga tayo, tiditiktor. Ay kat agdamag ka kadagiti kalugaran tayo, no adda makaamaw. No bilang tada, sagmamanungay nga tamaray. Ay, jak amaw Ay, kunak man no amo maray. Apay, adda ka di sapsapulom abalitok. Ay, awan. Si Kaki di may... Awan, maray. Waraw, gantay baga. Aw, ganyan ti bagam. Adda ka di ilim-limang mo, detektor. Detektor? Apay, anya ti pangusaran nyo iti detektor? Adda, no awan. Dahil talang, ti sungbat mo kanyak. Ni tatabadong may. Ay, jak kaya ti ado asa o kwaraw. Ni, apay ngay. Kat no libre mo ti agsaw, tataba daw. Agdardarasak. Iso nga ibagamon, no adda, no awan. Awan, pangala kumangay iti kasta. Ay, awan ti detektor ko paray. Ay, ay, na yan. Kasanungay dato yan. Ang no adaan mom apagbaknangan dita pangusaram iti kasta ay ket. Ikarigatak ti agsapul iti gatagak a detektor. Paray. Oh. Kasta ka di paray. Wala paray. Paray. Ipudnok man langan king ka. Ha? Ti anya paray? Adda amok anak ka ikalyan ti palitok paray. Ay, agpaiso paray. Wen paray. Iso nga ron nga agsapsapolak iti detektor. Ay, angam nay. Paray. Siyak ti agsapul iti detektor Angam no maala ti balitaw. Ay, di ka da nagparay. Taibingayan kantaw. Ay, very good no kasta pare. Agam na pare balbalagan ka. Di mo ibagbaga da ito, iti asino man. Ay, sige pare. Ipasiguradok da itaken ka. Enteng, apay amang irwar ka iti kwarta iti bangko. Ay, kuha. Ay, ada ngamin umut-utang kanyak. Da,
Asinaw, Ay, padak a politiko. Di mo matlam amon, ibagak. pangusaran na iti kwarta nga utangan na ken ka. Usaran na kano iti may sa proyekto. Numalpas, bayadan na matlang adagaos. Kasta. Win, hindi kagdanag. Ada interest ti utangan na. Sa dino ti papanan niya, wang kalintang. Ay, saanan ang masapol nga ibagak. Anya? Ay, ibagam ka ni sekretary. Ngay so pala ti makaamaw. Ang mga ramid ka dagiti aramidag kumad iti barangay haul. Manual daw ti kaawan niya, oh. Siguro kat makalawas. Sige. Ibagak ti imbagayo kini sekretarya. No adda umay agpapirma. Urnungan nyo langan iti lamisaan ka. Matungpa lang kay. Anya, kadwam ni Kapitan Amapan agkali iti balitaw. Wine, adda nga ming ginatang na detektor kay. Di pa ikat addan kabing ay mao no kasta. Di kagdanag. Nalaing daytoy no balitok ti pagsasaritaan. Makaamu ka man laengang. Masapa kami amapan. Kapno masapa amaala di balitok. Ay umayak mag no kaano kayo amapan. Kayat ko amakita. Sige, umay ka, tuyang. Ta isurok king kataramidan. Anya ngay ti aramida. Ing kaagala iti karaot. Ta iso ti balunan tayo amapan. Kat no makaulaw day di amakan. Iso nga rod nga ing kamangala. Kalpasan na, kaimasam ti aglutaw. Di ka maaw-awatan. Ay maawatam tao. Alaing kan, di kagpampamayat. Alawunang, tungpalag amin nga ibilin mo kanya. Datan dito di suor pare. Adda nga agpay suaro ditoy Ay. Iparabaw mo ti detektor di banda pare. Sige. Nagpartak ti panagtayak na dayto ya. Ha? Adda dito ti palitong agpaiso pare. Bumak ng tanpan. Ay ako rin ka pare. Ah. Tinasaya. Madamdamalangay. Rugyan tandagkalay. Anya? Agmerinda tapay pare. Yay. Sa tanturog yan, di pa nagkalay. Sige, ikaw ang bahala. Ay na, kasla mabisinak nga agpaisun Buray, tayapak nito yan. Sige. Daytoy ti meriendayo kin ni Kapitan, badaw. Yaman na to yan. Dahito yung may timirinda ni Parinteng. Ay, agure ka. Anya day ta merienda tayo ngay paray. Dahito yung nga kung kunada nga exotic food, pare. Yay. Naimas na ita, pare. Itala ang makitak ti kasta maka na. Kit ali kanamon, pare. Ay, alaman. Kanagti ko na nga exotic po. Sige lang, pare. Ibusin mamin na ita. Mayat Ay, kitagyaman na ka, pare, nung magustuhan. Imas ko na tumay. Apay kay. Madi matati panagkitak paray. Ne. Apay ngay, pare. Kaslamatan. Kuti amin na makitak dito. Agraman ba to? Ay, tinasaya, pare. Iturong mo pa, Taring ang kantaw. Na. Madya talaga tirik na. Mala, i-relax mo pa, pare. Iturog mo. Tuyan. May kaman. Apay. Naulaw ni Parinteng. Ha? Talaga nabilag din pakangkaw. Anya ngay nga rod ti aramidin ta itan. Ay kay Rogyantan ati agkalay. Masapula sana maamuan ni Parinteng no kasano kaado ti balitaw. Kit ilamang ta ti daduma. Anya? Nagswerte mo tin ngay ni Parinteng no ibingayan ta. No ngay ado a balitok ti makalim ay. Ayun, anya. Sigay, rogyan ta nga rodin ti agkalay. Sakbay nga agsubli ti puot ni Kapitan. Kaslada, tinamaan ti balita ka tuyan. Amangan no isodaytan ti nakaikabilan ti balitaw.
Yasindag mo dito ititiktor to yan. Sige. Atoy. Yes, napigpig sa manan titayak na. Ay, sus! Ay! Kartingam nga ron ba Ay, uwin to yan. Karting ang tatiag kalay. Bumak ng tantuyang. Ay! Bak ng tantaon. Kasla ar-ara pa apakon. Nga adon ti kwartata ba daw? Ay, kadadwa talaga. Dito'y tanaro mga hituyang. Na, aglat-lati mo't alata day ta inyaon mo. Ay, uwin nga raw. Unak laki din no adu abars. Di palitok na daritoy. Kita ang nga rog no anya tilinaon day ta alata. Ang mga nukwintas kung sing-sing tilinaon na tuyang. Ay naasapay lang ko mga rog takas ta. Ay, bumak ng tanbadong. Ay, laki di. Ha? Nay, apay, anya ti karga na. Ay, agyaman na. Nakaawid tamot laangan dito'y balay. Huh? Kastaunay aragsak ko itay. Ngam awan mo't gayam ti balitaw. Ay, uwin nga raw. Aglat-lati abasyo ti bala ti kanyon ti linaon ti lata. Kasanungay ni Kapitan, pinanawan ta ijay. Ay, kat sumarunong tumitin ang agawid. Numakareing pa ya, tuyang. Na, ay, awan mo't gayam balitaw. Kunak man no talaga detektor ti balitaw ti ginatang ni Kapitan. Nakaturog at gayam Ayan nga ni pare ba daw? Kinalidan sa mo ti balitaw. Hindukas na. Pinaturog dak. Tapno mabukudang da amin ti balitaw. Agawi dak man. At da detektor yung iti balitaw, kunayo anggal. Wen. Agsapol ka man kid di iti mayat agumatang. Kita man ti kunayo a detektor ti balitaw. Dito'y man. Daytoy. Piki daytoy anggal. Ha? Nang gatangan nyo iti daytoy. Piki daytoy. Awanin Sinaorda kayaw tinanggatangan nyo iti daytoy. Yay. Saan kaya mapudno a detektor ti balitok? Dito'y. Wananggal. Mamati kayo kadi kanyak. Amok ti piki kan saan. Sayang ti kwartak a pinaggatang ka. At balitok dito nga idulduling ka, Kapitan. Mutoy man, ta ipadas ko man a detektoray. Sige lang Pakakitaan, nupod numutlaang a detektor dayta. Sige man. Na! Di mo't madetect da ito'y detektor ko ti balitok mo. Nukas ta nga road, pudno ti kunani kwarog apeke dayta detektor mo. Aguri ka man, ta ipadas ko dito'y lata. Napiksa mo ti panagtayak na hindi na ibatog iti lata. Lata laang matgayam ti madetektor dayta. Nukas ta. Ay sus, sinaordak. Tunay jay tumot ngamin apari ba dong? Anay ka, nagsakit timugin ko to yung akinabgabil ni Parintay nga day. Kasanaw, kat saan amamati alata nga aglat-latay ti kinalita. Ay, kas nakita, mate. Aglat-lati abasyo ti bala. Lata. Ay. Basol mo matlaan nga. Nagkunang amin akas jay taramidam. Nuamukla ko makasyay. Diyak ko man ni nararamay. Sinayang mo ti kwarta iti daytang ibagbagam a detektor inteng. Kwa. Jak amo piki gayam. Patsin na ko ma. No saan ko maaga po iti tarigagay mong abumaknang. Adayo ko mo anapasamak ti kastoy. Anay ko, huston. Anay. Ay, salbag ka? Anay ko. Kunam idi nga inpautang mo ti kwarta para iti panakaaramid ti proyekto. Ang gayam, ingatan mo iti may sa apike a detektor. Anay ko.
Mapit lang! Pare, day. Umay nakadimanan kabilan, pare. Ay, di kagdanag, pare. Ah. Ay, Ay, pakawanan na ko, mapare. Jak amo ala tala ang gayam tinakalit, Ayun na yan. Patsin na ka, pare, napakawan kan, pare. Ngamin, napanagnakak alatala ang ti kaya di detektor, detektoran. Kain latala ang tinakaliyo. Ah, Kagyaman nakit dia. Sa anak-anak bamban na anak kali iti awan. Piki gayam ti detektor. Anya! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ibagakan ka paray. Natal na dati barangay tayo akabildatan. Awanan dagiti naglalastog ako ng blood asino. Awandan na ya. Awan da na. Nabayagan api manaw da. Ta mabutang da. Sino nga tipagbut ganda, pare? Ako! Ha? Ako lang ang kabutang nila. Natulad ka nga no kasta. Kuda na. Saan dakat akabutang da ito yan nga style ti panagdanaw. Kan panagkuktar. Sa bagay mo kidiya, pare. Kapitan! Kapitan! Apay, kasla nakakita ka iti alya, usay. Nagaduti naglalastog alalaki ijay abanda, kapitan. Sa dino abanda? Ijay waiting side, apag-urayan nagiti tattao iti lugan, ngagpailay. Nay, kung nakmanok ko na mapimanaw doon, pare. Talaga mat apimanaw dan. Nagsubli na, kapitan. Kit amum ti kunada. Anyang iti kunada. Awan kano ti kabuteng da. Anya di ko nam kusay. Awan ka buteng da. Ure ni pare Inteng. Sanda kano akabuteng ni kapitan. Awan ti kabuteng da, tatabadaw. Pare, kasano day tanyay? Kwa. Saan da ka magkano akabuteng? Badaw, apay nga ta. Nabayagan asal salud-sudak dito'y bagay. Nga maging gayta, jakpay lamasumbatan. Apay nga ta. Apay adamagam kanyak ngay. Apay nga ta asi katikinayat ko. Nagadumit agar-aram kanyak idi anagugwapaw. Italang adamagam day ta. No awan ti silaw, nakabuubotang tilangam. Ay di ka man nagsawi ti kasta. No ngay umisima. Kasla ka di agro-rupa nga anghel. Ay, saan lata? Umisam ka man, saan lata nga agbaliw tilangam, nakabuubotang lata. Ure agbabawi ka tuyang. Awaday, siya kaun tinasawam. Saan ka na makababaway? Marikwanan, tangay baak ka nga aging gayta. Apay manan, tanalagip mo day ta kinabaak kaw. Adda ipalagip ko kan ka. Anya day ta? No makiasawa ka, pilyom jay lalaki nga dalangana. Ha? Kayat mo asawan. Di gwapaw. Wen, tanay, napintas ka aba. Alangan mo't makiasawa ka itin na alas tilangana. Mas daawak man maritoyang. Apay nga ibagbagam kanyak itaday ta. Wen tadyak kayat ama itulad ka kanyak. Anak ki asawa iti awan pulos langana. Ni kabadong? Awan apolos langana? Talaga mo? Amo marituyang. Amin tayo a pinarswati Diyos. Guwapo ken napintas. Ang amumaray. Damdamagak iti bagay. Nga? Apay nga taan ni badong ko ti kinayat kaw. Nagado ti agar-aram kanyak idi akasla artista. Nagtatayag dapay. Kat, ni kabadong? Nataytayag dapay angem isaw. Ay, saan man aday tati ibagbagam ka ni badong mo Di mo uyawan ta asawam day jay. Uray kas jay ako nam tanagagat. Napanmanin iji bang kagyaw. Sa bagay, husto ka maray. Nagagut ni badong ko. Kano'y so pa'y tagluto kas kada subakdo kan agbalsay ginton sumangpag. O di nagsayaat. Naggagatlaw na ino kasta.
Nagsublimot gayam dagiti lastog a lalaki, kapitan. Wen nga rod kano kagawad ulib. Sapay awan mo't nga rod ni Kwarog a naturod at tanod. Dagiti mo't takrot at tanod tinabate. Isu nga addan pagbut-but nga dagiti kabaranggayan tayhaw. Asino kumay ti saan ang mabutang kadagiti nagtatayag ken maskulado a lalaki? Ano saan ka kano amang ted iti kwarta? Yay. Bitibiten da ka, sada ka ipurwak akas la basura. Ay sus, makapanervyos mo ti bagbagam. Kagawad ulib. Kat isumot ti pudno, kapitan. Ti problema ita. No kasano ang mapapanaw dagita analuloko alalakay. Ay kat, problemam daytan a kapitan. Tasikakat nga rod ti kapitan. Isungaraw day ti damdamag iti bagik. Kasano nga ta? Agikata kun atanod, no ibaon na ka mapamakilaban kadagi naglalastog alalaki, kapitan. Nagtakrot kamutin, tanod usip. Kino nagaduda, mait. Maminsan da lang nga iwada ka kay, mga no, ipatay kaon. Ni Kwarog kumanya. Napansamo nagbiro iti asawain, nakap. Jakla ko ba't pinalpalubusan, anapan nagaray. Ay, kapitan, agpakaada akmut kumakang ka. Apay, sa dino kumamot ti papanam, usay. Mapanak kumamu agaram. May sakamit. Saan kayo ang mapan-agaram? Apay nga mapang kayo ngay. Iti awaday, iti mabatay. Unay mo daytan, kapitan. Urayan pa sumang pa ni Kwarab. Saka mapan-agaram. Di na nga rod ibaon siyak ti sumango kadagi dyan naluloko alalakay. Kit asino nga rod ti sabali nga ibaon ka. No saan asika? Agkabakaba ti barokong ko, kapitan. Agnir-nerbyusak. Makaluto akong tuya. Umay ka na, tamangantan. Nasaya at ta nakaluto kan. Itayak pa'y amabisay. Amo ka nabisinan ka na pan nakichismays. Isu nga umay ka. Anya ngay ko mga rod taramid dito'y balay. Nagado. Aglaba. Aglinays. Agmula-mula. Kasjay. Masadutak. Adda kamot amang trabaho kadagita. Ay mabanugak mo ta. Nga gapoy di pangkag. Ay nabadaw, ibagakken ka anasken apag serbyan na. Takinayat ka. Oray saan ka agwapaw. Oray saan nakagwapaw tanaano sak Mike. Iso nga ron ngagagat ka. Aging gaita, agbababawi ak anak ki asawa kang ka. Mangrikap akon kagawad ulib. Ni, naglawag pa'y laang, mangrikap kan kagawad. Di mo pa'y ayan na damag, nga agpag na itirabi dagiti managdakda sa lalaki. Aya? Saan dalaang nga analuloko ita, na ipromote dan, hay, nagbalindan ama nagdakdakas. Ay sus, nakaamak nga rod kagawad. Inton kwan, agbalindan ton a kriminal. Ay sos, narigatan. Agawid akmat nga rodan no kasta. Awon kagawad, agawid kan. Nasken nga agsarita kami ken ni Badaw. Anya iti pagsaritaan nyo, kapitan. No kasano aparmakan may dagiti managdakdakas. Kriminal ama nagdakdakas ko nam kapitan. Nagbalindan a kriminal ta managdakdakis da nga rod. Kasano, agbunto-buntog kayo mo't ngamin amang parmag kadakwada, kapitan. Ha! Ay! Ala! Kasaritak nga rod ni Pare Badong. Apay ngamin ay amasapol ani tatabadong pa'y ti kasaritam, kapitan. Kat nagadumot di taatanod mo. Kwa nga rod. Nagtatakrod da amin. Kat? Naturod nga raw ni tatabadong. Naturod ba't basit iti 5%? Kabailan na nga rod alabanan dagita a kriminal ama nagdakdakas? Agtinulong kami. Tapno na pigpig sa tipwersa mi. Ay, kasta kapitan. No agkay kaysa, napigpigsa. Pare, kastol tiplado ta. Ops, apa. Anya ti plano paray. Asit ganta dagiti kriminal ama nagdakdakas. Kahit inton kuan, Ni, di nakita nakasta kapitan.
Mabasbasak ti kayat mga ibaga. Iso ti sumango kadagiti kriminal. Kunakon. Siya manay. Sana mabaling nga iso paray. Kita mamati pamagina. Tapay. Kanya mati problema iti pamaginitanod usay. Uy na, kinay nagkutong. Iduro mo labait. Natumban. Ay! Ina, natumba mo tan. Anday ka. Anay. Ay. Nakita mo paray. Ha. Indurong ko labasay. Matumtumban. Yay. Ay. O magayam ti pigpigsam. Tanod usay. Nakapuyak nga raw, kapitan. Iso duwa talangay. Ngagplano paray. Kwa. At ti problema kat kwa. Ha? Anya nga problema paray. Kwa. Kwa paray. Ay, di mo kunay natakrot ka. Ha? Nagkunakan ka takrutak no nagturidak a kapitan. Magayam. Iso lumaban ta paray. Ah. Ipakita man kanyak ti kinalaing mo adumanaw. Talaga yan. Agbuya kayaw. Oh! Ya! Nay! Dagita pa nagdandanog a kapitan. Lip hook, right hook. Amuna pare. Ipakita man ti kinalaing mo kumugtar paray. Kumugtar. Ay, di mo kunay na di mong kabailan ti kumugtar. Gaputa lakay kan. Nagkunakan ka adyak kabailan ti kumugtar. Kita da ito. Apaw! Dagitaman apa nagkugtar kap. Nagnataw. Dandanin na kugtaran ba ti limabas a housebird. Ay, kasla karatista. Kasta tituladan kusay. Naglaing ni kapitanay. Walang raw. Tuladak tuman dagita. Anyaya tinagsaritaan nyo kin ni Kapitan. Di nga rod pa ng parmagmay kadagiti man nagdakdagais. Kunamanen no asino ka naturod a sumurot-surot. Kumparik nga raw, jaki di suportaran ay. Kasanaw no dadakas a mapasamakin ka. Ay uray na. Di nagtumulang kay kayat. Kanayon mo nga ibaga, agbababawi ka. No apay asyak, tinasawan. Kanyan saan nakagwapaw. Kung kunaklaang mo't dayjay At dausar na dito kinaalas, ti rupak to yan. Wun, pangbuteng itingilaw ken lamok. Ay nalabos ka magngabsasaw. Ay, naamiris kon badong. Isugayam nga awan na pulos lamok ken ngilaw dito'y balay. Gaputa addarupam akabuteng da. Kasanuday tuyan, kapitan. Awan motten malakwak ta nagsapa nga agrikrik iti rabi Takabuteng ko dagiti kriminal a managdakdakas. Ay, kasi kamat kagawad. Sapay nagado ti babayadak, kuryente, internet. Agbayadak pay iti business permit ko dito'y barangay. Di ka madanagan kagawad. Ta iremedyaw no kasano ang mapaksyat dagijay a kriminal a managdakdak. Anya nga iti aramidon nyo. Tako namot arumwar kayo kani tatabadong ita, kapitan. Plano mi nga min ken ni badaw. No kasano aparmo ken mi dagiti a kriminal. Say-saya atin yung arod kapitan. Naplano mi na. Ay, kat nakasagana kayo nga rudan amapan lumaban no kasta. Ay, biriwil Ay, sapay la kumatan og subli kayo. Awan mo ton dito'y dagita kriminal, kapitan. Ay, wait. Talaga kasta ti mapasama. Rumwar kayaw, tamapan kayo makilaban kadagita a kriminal a managdakdakas. Nangang mo may timbagat. Sana ya? Mapan kayo lumaban nga awan na pulos armas ma. Apay kasapulan na ya ti armas. Ningay parinting armas ka. Awan latam mo ka. Nalay nga dumanaw, kin kumugtar day ta kumpare, tuyang. Sang-sangadangan ti kugtar na. Nalaing dayta. Dagijay kriminal ang managdakdakais. Kapitan, tatabadong. Agawid aksan. Nay. Apay nga gawid ka ngay. At datayon di tayo. Ituloy tayo, di plano tayo. Awan ti agatras. Tuloy ang laban natin ngayong gabi. Di saan kapitan tamangagda kayo. Tuloy ang laban ko nakmait, nay. Nakalaban. Hoy, sino kayo?
Siga pa rin dahil. Nalaing ka dumanog. Ha? Kwa? Ay, jay kwa? Siya kon paray. Ha? Ay, naglaing ni pare ba nung? Kas legit na! Ulag peso, kapitan! Nay! Mapaw, nagpipig sa tikog tarkandanog na! Nay, na-knockout damot ng kapitan! Ha? Wingag peso! Badaw, naparma mo kanuma dagiti managdakdakas. Ito na. Siya pa'y magtikunam tuyan. Ay, adamo gayam paglaingam, oray inuyaw ka. Ay, kituwa na. Kayak mo iti self-defense. Ako pa. Aw, ita, natal nanday ti barangay tayo. Ay, ipanakal ka ba daw naglaing ka? Ipanakil nga. Inuyaw naktupay. Kung kunaklaing mo't dayjay Ha? ngam talaga nga ipanakal ka. Ay na to yan. Di mo uyawan ni badong mo, tanasaya at mat nga asawa. Kan may panakal mo di ta barangay yung. Ala sigay, dinon tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Saan amin ipanangabakket manghugi iti napigsa ay bagi weno iti dakel temek. Ada dagiti gubat siti umuna i mapuko ket ti panagpanakel, lalo no dumting ti oras i masapul panagnekan ti ibagbagam. Daytoy tinapasamaken Kapitan Enteng. Idi rugi agpampanakel isuna i natal na ti barangay Gaputa Pinanawan dagiti naglalastob ay lalaki ti luga. Para kan kuana, nalawag ti rason, isu ti kabutanda. Kaslaawan sa bali ay nagbanag iti kinaulimek ti komunidad no diti naganaken ti saad na kas kapitan. Niyem ni Lucas, yen nakaamo iti kinapudno ti kasasaad, saan idagos namati iti daytagi pa nakapabuya. Amo na chiti panagawid dagiti riribuket saan ikasapulan igapu iti buten. Mabalin ay napandalaeng iti sa bali luga, mabalin ay nagurulay da iti umiso tiempo, wenno mabalin isaan pa'y inalpas ti problema. Saan nagbayag, ada dimten isda mag-inalikat iti amin kinatibker ti panagsaon ni Kapitan. Nagsubli dagiti naglalastog e lalaki, tet makakitada iti asideg ti waiting shed. Saan laeng nagpakitada, impakitada pa'y isaan da mabuten. Dagiti lalaki ket natayag, maskulado, ken ti presensyada laeng ket makapadanad kadagiti umili. Iti dayta di kanito, ti lalaki nagkuna di napapanaw na dagiti mangliribok ket nagbalin ilalaki mangsapsapul no sino ti mabalina di pangibaklayan iti problema. Daytoy ti umuna di napateg makita iti istorya. Nalakati agbalin naturod no awan ti kasangom. Nalakati agkuna di shakti kabuteng dati no awan ti mangsukat iti dayta di sao. Niyem no ti peligro ket ada iti sango, ti kinaulo ket mapadas, ken ti kinaulbod ket saan ay makalap iti dakel, bagi bano iti napigsa di kamao. Ni Lucas ket nangibaga dagiti lalaki ket saan ay mabuten ken kapitan, ken ura ni badong ket nadakamat iti panadsarita. Dayta ti nakapapudot iti ulona. Saan laeng ay titan na ti barangay ti mabalin ay mapuko, ti reputasyon na pay. Para kan kapitan, kasladua ti laban, ti panakaprotektar ti komunidad ken ti panakaprotektar ti nagana. Niyem daytoy met ti problema no ti leader ket ad-ada, madanagan iti panakakita dagiti tao ken kuanan dem iti kinataljedda. Tinapudno ipanangidaulo ket saan panakalintegan iti panagpanakel. Masapul ti panakawat iti peligro, nalawag plano, ken panakikaykay sa kadagiti tatao mabalin itumulo. Kabayatan rumang ay tibuteng iti barangay, ada met tinalad anyem na pateg panagsinungbat dabadong ken marituyang.
Ti panagsarita ket naghugi iti pananguuyaw iti langa. Ni Marituyang ket agsasarita iti kinagwapo, iti panagasawa, ken iti kinapintas, ket ni Badong ket saana, ikayat nga awaten ikas laawan ti balor ti tao no saan ikas iti artista. Kinunana iti bukod na iwagas iti amin ket pinarsuwa ti Dios, ket saan iti rupalaen ti pagrukodan iti kaimbagan ti asawa. Mabalin nakakatawa ti panagtinagda, nem ada dito iti may sa itema di sombrek iti kangrunaan i problema, nalakaunay imangukom babaen iti makita. Dagiti dakel ken maskulado lalaki ket dagus makita kas napigsa. Ni Bado, ikanayon mauuyaw ken saan maibilang nakabutbuteng, ket kas laawan maaramid na. Nem tila nga ket saan asukatan ti kinatsyud, ken ti kinaulimet ket saan ikayat na isaon kinatakho. Ni Marituyang ket at tultulay ga agwi uyaw iti asawa, nem iti tengga dagiti sasaw ket makita met ti kinaasidedda. Dati pa nagiribo, dati pa nagsinumbat, nem met ti panakilala ni Badong ket trabaho, agtultulo, ken dati lugar na iti balay ken iti komunidad. Ti problema laeng, kas iti adu, pamilya, ket no dumati pa nag-uyaw ket lumabes ken agbalin ipanangibaba. No kanayon maibaga iti tao lisaan isuna di napintas, saan naturod, wenno awan ti kabaelana, mabalin ti tao ket agkatawalaeng iti ruordem masaptan iti uned. Daytoy ket saan kayat na isaon nalabes ti amin ipanagberbiro. Ndiem ti berbirong ket masapol da met ti respeto, lalo no ti tao ikos usar mo iti katawa ket isumet ti kasapulam iti oras ti reribo. Idi dati pa nagsarita maipanggep kadagiti naglalastog lalaki, ni kagawad ulib ket nang ipakita met iti butan na. Saan baset ti problema, tano dagiti umiliken dagiti official ket agbuten, ti komunidad ket nalaka mapan iti reribo. Dati pa nagdamagno kasano mapapanaw dagiti lalaki, nem awan ti dagus nalawag esongbat. Ni Kapitan, ginarigat mangamin mabuteng, ket agliklik iti direkta di panakiranet. Mas kayat na mangita iti tanagweno sa bali tao at sumango. Daytoy ket mabalin maawatan iti may sa level, ta saan met nasirib sumango ibukbukod iti grupo dagiti napigsa ilalaki. Niem ti saan maawatan ket ti panagpabuya kaslaawan problema, kalpasan na baklay amin iti sa bali no dumteng ti peligro. Tagsarita da maipanggap iti panangtipon iti puwersa. Ti ideya ket no agkay kay sa dagiti tanod, opisyal, ken tataw iti barangay, napigpigsada. Daytoy tinasaysaya at tukom ti istorya. Saan masapul ti may sa itao ti agbalin bayani. Iti kinapudno, ti komunidad ket natawds no ada coordination, no ada agipakaammo, ken no saan ibukod-bukod ti panangaramid. Diyem ti plano da kapitan ket saan pay nalawag. Dati pa nagpakaammo, dati pa nagpabilag iti tunggal maysa, nem met ti panakabutang isaan da kayat na ibaga. Uray ti panangtad iti 5% ti kinatured ket nagbalin ipagkatatawaan. Nem dayta ibaset ti porsyento ket napated. Tinaturag ket saan tao pulos saan mabuten. Tinaturag ket tao mabuten saan mangpanaw iti pagrabinan na. Ni Bado, na ididamo ket kaslaad pa kaulimat laeng, ket napasrek iti plano. Adda nang kita iti panagkamaona ken panagkutur na. Iti training, dagiti punch pagawaganda iti left hook ken right hook, ken met ti kutar, kasla saan seryoson. Dagiti kakadwaket at katawa, agwi uyaw, ken agkuna ikasla artista laeng ti aaramiden na. Mabalin saan perpekto ti porma ni Bado, ken mabalin napalalo ti panangipakitana. Ngem dati may sa napateg banad, isu ti agar-aramid. Kabayatan idagiti dumaket at sarsarita maipanggep iti buten, isuket ng padas iti kabaelana. Kabayatan ti kapitan ket at sapsapul iti pangibaklayan, ni Badong ket mang paneknek, mabalin esruten ti panang salaknib iti bagi. Dito makita ti diferensya ti kinapudno ken pabuya. Ti panagpanakele kapitan ket nakasentro iti nagana. Ti panagsana ni Badong ket nakasentro iti aramiden. Ti may sakit aguna di kabuteng dagiti kriminal, ti may sakit mang padasno kabaelana ti kumama uken kumuta. Ti may sakit agur uray idayawen, ti may sakit uray mauyaw agtultuloy. Saan ikayat na disawen saanen masapul ti plano ken ti pagalagadan. Ti self-defense ket saan ilasensyad humanet. Niem iti istorya, daytoy ti simbolo ti panagsagana. Ni Badong ket saan nagtalinad iti sa ulaen. Ni Marituyang ket saan pay napuko ti panag-uyaw na.
Inusar na pa'y tirupa ni Badong pagberbirohan, kasla tila nga na ket makapapanaw itila mo ken nilaw. Nakakatawa dayta iti panagdenggeg, nem ay di dumting tikang hunaan ipagsubo, tila laki ikanayon ay maibilang ipagkakatawaan ket isuti ng ted iti pakasalitaan ti barangay. Ada dito ay ti may sa di simple dem na pigsa imansahe, saan igaputan na lakat ipagtawaan ti may sa itao ket awan ti kabaelana. Dadduma, dagiti saan maingay ket ada ti napated maaramid no kasapulan. Ay di dimting tirabi iken na pasamak ti panakisango, nalawag iti plano daket ada pa'y kinaadawana. Ada pa nagkiddaw no ada armas, ada pa nagsinungbat no apay ikasapulan data, ken ada pa nagtignay ikaslamas na partaknem ti panagpanuno. Dagiti lalaki ket ada iti roar, ket ti grupo da kapitan ket masapo, mangikedang no umatras wenno ituloy ti laban. Ni kapitan ket agbalbaliw ti timet na. Ada kanito ikayat na nga agawig, ada kanito ikayat na imang ipakita isaan iso na nga umatras. Dayto iti mangipakita ti butan ket saan ay mapukaw babaen iti may sa inapigsal isaw. Masapul ti disiplina. No ti grupo ket awan tinalawag ay mangida ulo, ti panakisamo ket mabalin ay mapan iti panakadanglan dagiti bukod di kakadua. Ni Badong ket nangipakita iti kuturna. Niyem etiriribok ken panakabigla, ni kapitan pa iti nakaawat iti may sa inapigsa tama. Dayto iti nakakatawa di climax ti pasama, niyem adamet tinapateg panarsuro. Ti kabaelan isaan tingjal ket mabalin ay makadanglan iti tao ay kayat mo koma isalakniban. Ti self-defense ket saan laeng napigsa ikuta, masapul ti panangamiris iti luga, ti kaaway, ti kakaduam, ken ti umiso at tiempo. Ni Badong ket ada ti kabaelan, nem ti situation ket na ulaw ken nagaribo, isu ti kapitan mangipakakita iti kinaulo ti nasaplet ti resulta. Nupay kasta, ti panagtignay daket na niturong iti panakapapanaw dagiti naglalastog lalaki ken panakaisobli ti tal na iti barangay. Saan nalawag ti may sa ikutar laeng ti nakabak iti amin, ken saan met rombeng ipagbalinan en milagro ti napasama. Ti mas napated ket daytoy, di nagkaykay sa dagiti tatao. Di adda nang ipakita isaan da nga adtalinad ay mabuteng nagbalbaliw ti kasasaad. Ti panang salaknib ti komunidad ket saan trabaho ti kapitan laeng, nem saan met, mabalin ay ti kapitan ket agliklik iti pagrabenana. Masapul ti leader ket ada iti planong nalawag, ti tanod ket ada iti disiplina, ken dagiti umili ket saan imang palalo iti peligro. Kalpasan ti pasamak, ni marituyang ket nagbalbaliw ti panangkitana ken Bado. Ti lalaki ikanayan ay nauuyaw gapo iti langana ket na ipanakel na. Saan igaputa nagbalin igwapo iti rabi, no di gaputa empakitana ti kabaelan ken kinature. Dayto ay tinasaya at ay panangisobli iti tema ti istorya. Ti respeto ket saan ay masapo ay maibatay iti rupa. Mabalin ay ti tao ay saan maipakita ikas bayani ket iso ti sumango no awan ti kayat sumango. Mabalin net si ti tao ay kanayon ay mangipagarupi iso ti bayani ket iso ti umuna mabutang no dumteng ti prueba. Niyem saan tayo met dapat ay lipatan ni Badong ket saan ay pulos perpeto. Tinapig sa ikutar ay nagtama ken kapitan ket pakalaglagipan iti kinachurd na awan ti panangtingjal ket saan ikanayon inasaya. No ada peligro saan ay rombin ti agpadaslaen gapo iti panakabigla. Masapul ti panakawag iti umiso tulo, ti panangipakaamo kada diti otoridad, ken ti panangliklik iti di kasapulan ipanakiranet. Diyem iti uneg ti komedya, ti drama ket nangipakita iti dua ay dakel, kinapudno, ti panagpanakel ket nalaka, mabumaran, ken ti tao, mauiuyaw ket mabalin mapakita iti balor no dumting ti oras. Ada pa'y ti may sa ibanad isaan arombeng mailibak iti panakisango da idi ada ng damagno ada armasda, ti sumbat ket kasla saan da nakasagana. Daytoy ket pakdaar ti kinachurd saan na ornos ket mabalin maniturong iti didigra. Ti panang salaknib iti barangay ket saan laro pagipakitaan iti kamao. No ada grupo dagiti mapagbutbuteng ilalaki, ti umuna kumaket panakaamo no anya ti aramidenda, panakaawag kadagiti umiso otoridad, ken panangyadayo kadagiti inosente. Ti panagparang naturod ket saan nasaysaya at nem ti panangaramid iti nalinteg decision. Nupay komedya ti panakaipakita, ti kinaawan ti armas, coordination, ken nalawag ilinya ti panagituray ket nangipakita no kasano nalaka ti grupo ket mangtama iti bukod na kakadua. Ket isumet ti napasamak idi ni kapitan tinatamaan.
Saan dayta di simpleng aksidente laeng, buwamet dayta ti kinaawan ti nasaya at ipanagsagana. No ada maulit ti kasta ti problema, ti komunidad ket masapol ay mga ramid iti mas nasaya. Ada mang bantay, ada mang ipakaamo, ada mang idalan kadagiti umili iti natouched a lugar, ken ada mang sao no kaano isaanen arambing ti sumaho. Dayto ti kinatsud na ada sentido. Saan ti umuna igrumbor ti bayani, no di ti tao ay mang sigurado isaan nga umadado ti madanglan. Para ken Kapitan Enteng ti pasamakket may sa eleksyon iti panangidaulo. Saan sapat ti barangay ket natal na itatapno kunam igapu amin ken ka. Saan sapat ti tao ket mabuting iti nagan mo tapno agbalingkat ginasaya at ilida. Tital na ket mapagtalinad babaen iti panagsagana, panagkikina may maysa, ken panagawat iti bukod a limitation. Nung mabuten ka, ibagam, niyam saan ipanawan ti responsibilidad. Nung kasapulam titulo, kidawem, niyam saan ipagbalinan ipangabong ti daduma iti kinakurang mo. Para kan marituyang, ada met ti pakalaglagipan, ti panag-uyaw ket mabalin ay makakatawa, dem ti panamdayaw iti tao ay kanayon ikatulong mo ket mas napated. Ti asawa ket saan a decoration ipagrukodan iti kinagwako wenno kinapintas. Isu ti kaabay mo iti panagsagaba, iti panatrabaho, ken iti peligro. No ada ti kababalin ay maipanakel, ibagam sakbay idumting ti oras ay masapon na nga agbalin ibayani tapno laeng maawat na ti respeto. Ket para ken bado, ti panakaipanakkel ket saan ipatinda. Tinapud nagi kinatsured ket mas mapanetnekan no mausar iti umiso, saan igapo iti panagpabuya. Tinapig sa ikutar ket saan ay mangsukat iti nasaya at ay panunot. Ti kinalaeng iti self-defense ket masapul, kadwa ti panangtinjaw, kinaanad, ken respeto iti bayad. Iti kamaudianan, natal na ti barangay, niyam ti napasamak ket saan laeng imaipanggep kadagiti naglalastog elalaki. May panggep daytoy iti panakaambo no sino ti napudno naturod, sino ti agpampanakel, ken sino ti adtignay uray awan ti mangdayaw ken kuana. Ni Kapitan Enteng ket ng rugi mangibagbaga gi iso ti kabutang dagiti kriminal. Niyam ay dinalpas ti amin, ti napateg ibanad ket saan ti nagana, no di ti panakikay sa dagiti tao ken ti saan da ipanang palubos et ti butang ti mangituray. Ket ni bado, ipagkakatawaan laeng iti rugi, ti nagipakita isaan ti rupa ti magikedeng iti balor ti tao. Daduma, ti masansan ay mauiuyaw ti mangted iti makapakatawa ti tama, nem isumet ti mangted iti leksyon saan imalipatan. Ada dagiti damag imangted iti namnama, ket ada met dagiti damag imagrugi iti panakasilaw. Idi nanggig ni Kapitan Enteng iada taho, nakaabak iti ginatos milyon pesos iti loto, saan laeng inatuok ti imahinasyon na. Kasla na pardas nagbalbaliw ti panagkitana iti bayan. Iti may sa ika nito, ti kinaabak ng ket nagbalin ikasla na lakaida nunen, basta ada swerte, ada sikreto, wenno ada banag imaala iti daga. Dayto iti bugi ti problema. Saan iga puta kayat nalaeng tinasaysaya at ay bayad, no diga puta titarigagay ibumak ng ket ng rugi manituray iti panunot na sakbay, sinukimat na no pudno ti pagnamnamaana. Tidamag maipanggep iti loto ket ng pabilag iti panggep na imang sapul iti bukod na diswerte. Iti panagsarita dagiti kakailian, ada nang ipakaambo mabalin niya adda na eleming ibalitok iti may sa iloga. Ti balitok, para kan kapitan, ket saanen a simpleng metal. Nagbalin daytoy simbolo ti may sa na partak panagbalbaliw, awan ti nabayad panagtrabaho, awan ti addama erigat, awan ti panagururay. Basta masarakan ti nakalemeng, mabalin isuna ibumaknang. Ket iti dayta gipunto, ti tanong ket saanen iti pudno kadi daytoy. No di ket kasano masarakak daytoy sakbay dagiti dadduma? Ada ditoy tinapateg pagkita. No ti tao ket nalabes ti tarigagay na, ti panawsi sakit nalakai mapanawan. Dagiti banag ikadawyan pagduaduaan ket agbalin ikasla nalawag oportunidad. Ti saw ti may sa itao ket agbalin ikasla ebidensya. Ti may sagi aparato ket agbalin ikasla siguradong tulbek iti kinaabak na. Ket ti panakilamin ket maipagarup nasayaat, kaputano ado ti makaamo, ado met ti makibinay. Niyam dayta mismo ti pakdaar. No ti plano ket masapol mailemen kadagiti kapamilya, kadagiti kakadwa, wenno kadagiti adaan karbengan makaamo, mabalin isaan iti balitok ti nakalemeng. Mabalin ay ti kinakurang ti plano ti masapul na aboman. Nagsapul da iti detektor, takayat dad isigurado no ada pudno metal iti daga.
Idida mo, saan ay nalakat ti pananala iti aparato. Adda pa nagdamag kadagiti kakailian, adda pa nagsinumbat, ken adda pa nagkinari ino adda masarakan ibalito, mabalin mabinay. Ni Kapitan ket na alukoy iti dayta. Timay sa ita o ket nang ibaga iada amo na ipagatangan, ket kasla nabalin ay nalawag ti dalan. Diyam ti kinaadviso ti detector ket saan nasokimat. Awan ti nalawag ipanamsubo, awan ti panakikonsulta iti makaamo, ken awan ti resibo wenno pamaneknek ti aparato ket pudno ay mausar iti balito. Ti kayat dalaen ket ti aparato ay mounted iti timek no adda metal, ken ti pananota ti nanggurnos iti dadduma ti pakasaritaan. Ti nakaruket saan laeng iti panagatang. Ni enten ket nagiruar ka iti kwarta nga adda iti bangko, ket idi dinamag ti asawa no apay, nagsaw isuna iti sa bali erason. Kinunana ikasla adda ng utang ken kuana para iti may sa iproyekto, ken adda pay interes ay maisubli. Daytoy ti kanito iti tarigagay ket nagbalin ipanangalilaw. Saanen basta pa nakapukaw iti panunot. Adda ti direkta di panangilemeng iti pudno ipangusaran ti kwarta. Mabalin ay ni Kapitan ket pinanunot na Gino masarakan ti balito, saanen ay napateg ti ulbod. Mabali na ibayadan ti kwarta, mounted iti adado, ken awan ti madanglan. Niyam kaslakas dati aramiden ti adu isaan nasaya at decision, ipagarup da ti nasaya at resulta iti masakbayan ket mandalos iti saan nasaya at ipamuspusan ita. Ti asawa ket na matiga puta ti istorya maipanggap iti proyekto ken interes ket kasla mabalin. Niyam ti panagtalek iti pamilya ket saan dapat ay mausar kas alikamentap no malabsan ti panagdama. No ti kwarta ket kukuha ti pamilya wenno ada iti pagurnoman, ti panagirwar iti dakel, datad ket masapul, paginadalan. Ti may sa ita o ket mabalin ay mga ramid iti risko iti bukod na ikwarta, nem no ti resulta ket makapektar iti asawa ken balay, ada pagrabenan imangibaga iti pudno. Ti problema ket saan leeng ay naloko ni enten iti detector. Sakbay pay mapanatnekan ti panangalilaw tinaglako, inalilaw na met ti tao ay kabagi ti biyad na. Kalpasan ti panaggatang, nang hugi ti grupo e mangiplano no kaano da mapan. Kaya't dati nasapa, tapno baset ti makakita ken tapno mauna da iti luga. Ada met ni parinteng, mabalin e makakita wenno makibinday, isu nakaramid da iti wagas isaan isuna mangliribog iti plano. Impaandakan ko ana ti merienda ikonada nga exotic food, ket pinakanda isuna aging gai na banog ken nakaturo. Ti pasamakket na iparang nakakatawa, tani parinten ket ag subsubli iti makan ken mangmangan ikaslaawan ti pagdoa-doa. Niyam iti likodan ti katawa, ada met ti saan nasaya at ikababalin. No ti panggap ket pudno ken nalinteg, apay imasapol, paturog and wenno iliklik ti may sa ita o tapno saan makaambo. Ti panakikamayeta ket saan maibatay iti panagtalet, no di iti panakalukoy ken panakabak iti may sa oportunidad. Idi nakaturog ni parinteng, rugyan dati panagkalay. Ti detector ket nagtaya, ket kadati met na, ad-ada napigsa ti panagtalekda, ginalabit ada da iti nato ti balito. Ada ti panagpabilag da iti tunggal maysa, ada ti panagkarkararag iti swerte, ken ada ti imagination mangrugi bumukel iti panunot. Sakbay pay makatada ti aniaman, kasla mabinaydan ti kinabaknang. Ada ti may sa imang panunot no kasano ti panagbaliw ti biyad na, ada ti may sa imang buteng ay nalabit mauna ti sa bali, ken ada ti kapitan ay kasla makita nan ti kwartana ti agtawid iti daga. Daytoy ti kinadangkas ti panakasilaw, mangtad daytoy itirik nagi sigurado ti banad isaan pay mapaneknekan. Nagpigsaan ti temek ti detector iti may sa ipe sa ti daga. Para kadakuada, dayta ti kanito ti panagbaligi. Kinarkarda ti lugar, ket nariknada ikasla asidegen ti panagbalin ibak nang. Idi adalata di naala, saan da idagus enang doa-doa. Ti isip da ket nakaramid iti bukod na ipanangilawlawag, mabalin niya adda alahas iti uned, mabalin ibalitok ti nakaisagana, mabalin idagiti ilata ket naglaon iti napateg ibana. Uray ti simpleng panagtayak ti aparato iti lata ket naawat da ti pamaneknek ti balito. Ndiyam ti detector metal ket agtayak iti anyaman a metal. Saan dayta mangibaga no balito, lata, pako, wenno basura ti adda iti daga. Daytoy ti information masapul koma inaawat ang dasapbay ginastarada ti kwarta. Nagsubli da naradsa, ket ti kabaelan ti imahinasyon da ket ad-addandem ti kinapudno ikargada. Tinarukot da ket lata, nem iti pananota, kasla addan ti raman ti kinabaknang.
Mabalin ay daytoy ti kabaruan ipagapuan ti panagkatawa iti istorya, niyam pudno unay ti kababalin ay naipakita. No kaya't unay ti tao ay mamati, uray ti basyo ay lata ket mabalina ikitaan kas kaban ti balito. Saan ay ti matati makalilaw ken kuana, ti bukod na itarigagay. Ay di nakaawida, ada nang usi sa iti detektor. Ti lalaki ay makaamo iti kasta igamit ket dagus en ibaga ti peke ti aparato. Ni kapitan ket saan ikayat ay mamati. Para ken kuana, ti temet ti detector ket pamanetnet. Niyem ay di pinadasta iti simple ipanang test, ti aparato ket agtayak uray iti latalaeng. Saan daytoy inanilasin iti balito? Mangaramid laeng iti timek iti angiaman a metal, wenno nalabit ket no onostapno kaslaad da kanayon a masarakan. Iti dayta di kanito, tinaragsak e panagkalay ket nagbalin ipanakapudat ti ulo. Tay treasure ket nagbalin e basyo, ken ti detector ket nagbalin ipamaneknek ti kinaalilaw. Dati may sagina pateg a detali iti daytoy panakabukel ti kinapudno. Ni enteng ket nagdoa-doa pay, tati tao e naalukoy ket saan dagus e makawat e naloko isuna. Masakit ti mangamin e ti desisyon mo ket saan inasirib, lalo no naggastos ka iti kwarta ken nangulbod ka pay para maituloy data. Isu, pinadas na pay ti detector, nagururay e nalabit ada sa bali e rason, ken kasla kayat na mapaneknekan iti dadumati bido. Daytoy ti kadawyan ipanakapit iti napuko igastos. No adon tinaited mo, ad-ada ikayat mo imamatig saan isayang. Diyem ti pananituloy iti bidat ket saan mangisubli iti kwarta. Mangnayan laeng iti panakadadael. Kalpasan ay nalawag ipeke ti aparato, saanan ay maliklikan ti panakisamo iti asawa. Ti istoryam ay panggap iti proyekto ket na bumaran. Ti kwarta di kinunanan ain pautang na ket tinatan na iti detector saan pudno. Dito, ti kamkunaan ipanakadangran ket saan ti basya elata. Tinapuko ket ti panagtalek. Ti kwarta mabalin masarakan manen babaen iti panagtrabaho, nem ti panagtalek ipinuko babaen iti ulbod ket mas narigat na isubli. Ni enteng ket nagpakawan ken nagkiddaw iti panakaawat, nem saan ikayat nag-isawen nalpasen ti problema gaputan nagkuna isuna iti pakawanen na. Ti panagbabawi ket masapol makita iti panakawat iti responsibilidad ken iti panangliklik mangulit iti kasta decision. Dagiti kakaduana ket nagkinatawa pa iti pasama. Dati panangibaga GT detector ket mabalin laeng man detector iti lata gina ikalida. Ket dati panakaamo iti ibalito, ket isumet laeng ti basura, yina elemeng iti daga. Ti katawa ket mausag dito is panangipakita no kasano iti grupo ket naloko babaen iti bukodat kinaagom. Saan may salaeng ti naalukoy, ado da nagkaykaysa, niyam imbes iti panagkaykaysa ket nang ted iti nasayaat ay panagpanunot, nagbalin dito is panagpabilag iti bidot ti tunggal maysa. Tunggal tamet ti detector ket inaramida ti pamaneknet. Tunggal pagdoadwa ket inikatda. Tunggal tao mabalin mangsaw iti adsaddan kayo, ket enletlet da weno pinaturobda. Daytoy tinapateg leksyon iti grupo. Ti adu tao mamati iti may sa ibanad ket saan mangaramid iti data ti pudno. No awan ti may sa mandamag, mangusisa, ken mangsubo, ti panagkaykaysa ket mabalin ipanagkaykaysa iti panakaloko. Dagiti plano ay maipanggap iti kwarta ket masapul ti ebidensya, dokumento, ken panaramilis. Saan sapat ti kinaasideg ti naglako, ti panakikablaaw ti kaibigan, weno ti kari mabinayang ka iti balito. Sakbay ko madidinatang ni enten ti aparato, ado ti simpo iwagas mangsubok iti kinaagpaysona. Mabalin na dikid dawen maipakita no kasano nga ilasin ti balitok iti sa bali metal. Mabalina mangyeg iti pudno baset balito, lata, ken pako, tapno makita no ada diferensya ti tugot weno timek. Mabalina mangdamag iti resibo, warranty, weno pakakitaan ti naglako. Ket no saan may ted dagita, dayta laen ket umdas elason tapno saan gasteren ti kwarta. Ti kinaanad ket saan mangpatay iti pangarap. Isu ti mang salaknib iti pangarap manipod iti panakagamit dagiti manangalilaw. Adamet diferensya tinamnamaken kinaagom. Tinamnamaket mangted itipig sa nga at trabaho ken at plano. Ti kinaagom ket mangiturong ilaktawan dagiti damag, panag-usisa, ken panagtalet. Ni enteng ket saan nadanglan gaputan ng arap bumaknang. Nadanglan isuna idi pinili na tinapartak edalan, idi tinaginayo na isikreto ti desisyon, ken idi inaramid na di sigurado ti may sa ibanad isaan pay napudno.
Dayto iti batas masansan malipatan, no ti gonggona ket kasla nalabes nasaya at kentinan ikari ket kayat nga mapasardem ti panagdamag mo, masapul doblein mo ti panawsisa, saan doblein ti pamati. Para kan Kapitan Enteng, adda pay ti sabali eleksyon gaputa leader isuna. Ti may sa Kapitan ket masapul manipakita iti kinaanag, lalo no adda ti kwarta, gamit, weno otoridad mausa. Iti estorya, ti kwarta ket na erwar na manipod iti bangko ken inlamin na ti pudno ipanggap iti asawa. Uray no personal ti kwarta, ti kababalin mga ramid iti sekreto decision gapu iti panagum ket makapadanan. No dayto ay kababalin ket maipan iti opisina, mabalin nadawdawel ti epekto. Ti leader nalakari maalukoy iti karkari ti napartak, kinabak ng ket mabalin met, maalukoy iti daddumadi saan nalinteg transaksyon. Para iti asawa, ti panangsukimat na ket saan pananglap iti pamara. Isu ti panang salaknib iti pamilya. Ti panagdamag no sa dino ti kwarta, no asino ti nangutang, ken no anya ti proyekto ket saan ikinaawan ti tala. Data ket responsibilidad no ti decision ti may sakit ada epekto iti dua. Ket para kadagiti kakadwa ni Enteng, ti panagkatawa kalpasan ti panakaloko ket saan kuma ti patingga. Masapul damet nga aminen nakitulong da iti panangituloy ti plano, nang pabilad da iti ilusyon, ken inliklik da ti panagpanunod. Ti panakaalilaw ni Enteng ket saan igapula taada na laing nanilako iti pek detekto. Naloko isuna gaputa nakasagana isuna maalilaw. Kayat na tinapartak ti kinabak nang. Kayat na mati iti nakalameng balito. Kayat nagisaan manibaga iti asawa aging gati saan pa'y makita ti resulta. Ket kayat na manipagarhop iti temet ti aparato ket umdas pamanetnet. Ti mga lilaw ket adda basol, nem ti tao ket mas makasalapnib iti bagina no saana di palubosan iti tarigagay ti marikat iti panawosisa. Iti kamaudyanan, awan ti balitok naala, awan ti milyon dimteng, ken ti detector ket saan naniturong iti kinabak nang. Tina ited na ket panakabain panagkinatawa, ken may sa eleksyon inanina. Niya mabalin dayta ti balar ti pasamak no saan da nga ulitin. Tinapud no di kinabak ng ket saan ikanayon masarakan iti daga babaen iti aparato. Masansan mabangon dayta babaen iti panagtrabaho, kinaanad, panagdalek, ken panagdesisyon isaan manidulin iti ulbon. Ni Kapitan Enteng ket naghugi iti pananggeg iti damag ti ginatos milyon, ket nalpas ang wena ti basyo elata. Dayta ti kaimbagan ladawan ti estorya, no ti tarigagay ket nalabes, ti tao ket makakita iti balitok uray basura ti adda iti imana. Ndiem no agsubli ti nalawag panunot, makita met ti temet ti detector ket saan kasukat ti ebidensya, ti kari ket saan kasukat ti kontrata, ken ti pamarap ket saan rason tapno ulbodan ti pamilya. Ti swerte ket mabalin dumten, ndiem ti panagururay iti milagro ket saan plano. Ket tinapartak ti kinabak ng mangrugi iti kinaagom ken panangilemen ket masansan mapatinda iti basyo ilata, napukaw kwarta, ken panagtalek, mas narigat na ikalindem ani amant balito.